Ech sinn hei virun der Auberge de la Jeunesse, wou wéi all Joer den Eat and Meet, den Veganer-Treff, stattfënnt. A mir sinn haut hei, fir mat de Klischeeën opzeraumen. Oder och net. Wencke, wat ass haut lass hei? Haut ass Vegan Brunch. Ouni Fleesch? Ouni Fleesch. Weess de wou deen, déi Terminologie Veganer hierkënnt? Jo. Ech hunn nämlech héieren, dat kënnt vun den Indianer. Nee. An op Indio soll dat heeschen, dee wou ze liddereg ass fir op d'Juegd ze goen. Du bass en Idiot. There are lot of extremists and fanatics here. Yeah. You know that there is no meat here. I'm not going to eat here. Hei ass e scheinbar e bëssen eng Méi lass. Do stinn se an der Rei, a wann iergendwou een an der Rei steet, gëtt et soit eppes fir näischt oder et gëtt eppes z'iessen. An do wou et z'iesse gëtt, sinn ech net wäit dovun ewech. Dofir gi mer elo mol dora kucken. Moien! Gëtt et hei eppes fir näischt? Nee. Wat gëtt et dann? Vegaant Iessen. Fleeschersatz? Jo, op Basis vu Soja. Da kann ech jo genau sou gutt dobäi e Chinese goen. Firwat? Well do gëtt et och Soja. Bass de och Veganer? Neen. Ech och net. Ech hätt Bock op e Büfdeck. Oh jo, däerf ech? Ech hu mega Honger, merci. Et huet Honger an et gëtt hei näischt anstänneges z'iessen. Hei hues de eng Wurscht. Well ech hunn am Fong déi ganz komeschst Saachen héieren iwwer Veganer. Tell me. Dass se A net schlofen. Ah sou. Si kënnen nämlech keng Scheewecher zielen, dat ass jo och Déierenausbeutung. Dir hutt hei lauter schéi Produkter. Jo. Wat ass dann do dobäi? Ma dat ass vegane Schokola, vegan Kichelcher, vegan Zoossiss, vegane Kéis, Fleeschersatz an Bicher an T-Shirten. Hutt der och Moschter? Jo, dann fro mol vläicht an der Kichen. Nee, fëschen ass awer och net menges. Als klengt Kand hunn ech ni eppes gefaangen, also dat giff mer souguer kee Spaass maachen. Also als klengt Kand sinn ech ëmmer an den Nues fësche gaang, ech hu genuch gefaangen, he. Haha, da war ech vläit net gutt genuch, mee dat dat giff haut och net zu menge moraleschen Uspréch passen.